Değerli arkadaşlar, bugün sizlere şifalı bir bitki videosu da sunacağız. Değerli arkadaşlar, eğer çok kuru bir şekilde öksürüğünüz varsa ve gerçekten inatçı bir öksürükse bunu gidermenin ilaçsız arkadaşlar çok basit bir yöntemi bu çam yapraklarından yapılan çayın tüketilmesiyle ilgili. Çam yaprakları arkadaşlar taze şekilde toplanmalı. Toplandıktan sonra şu şekilde kıyılır ve yaklaşık 2 yemek kaşığı arkadaşlar miktar, evet hemen şekilde 1 bardak içerisine konur ve üzeri kaynar suyla doldurulur. Daha sonra 5 dakika demledikten sonra şifalı çay elde edilmiş olur. Bu gerçekten denenmiştir arkadaşlar. Müthiş bir şekilde kuru öksürüğü, inatçı öksürüğü anında kesiyor. Bunu arkadaşlar günde 2 bardak içmenizi tavsiye ediyoruz. Sabah ve akşam aç karnla yemeklerden önce içilmesi durumunda içerisinde bulunan reçine kaynaklı maddelerle birlikte tanin, yine bol miktarda C vitamini gibi şifalı etken maddeler bulunuyor. Bunlar da arkadaşlar dediğimiz gibi denenmiş bir yöntem ve anında öksürüğü kesiyor. Evet, size de kesinlikle öksürüğünüz varsa eğer bu bitkinin çayını şiddetle tavsiye ediyoruz.